ogwa Kabale 2015 byokwezi ko kubanza omwaka ogw'2024 kandi 2016 byo kubanza omwaka ogwo piche yabire navuga hamwe na nebindi bihandiko ebiri kumukwataho bikashangwa hanguto ya Kabale mbarra aha mwanya ogw'okumanywa nkarubera bwanyuma y'ebiro abuzire ayizire yashangwa yisirwe kandi omberwe gurukuzerero mizi agumugyera gwa rw'abakazi aha nyuma yo kurwa mu staff twasibire nawe twaruje mu staff yataha wasibura naki konka kikatubaho kikapebekera ku munonga okushaza ikiro bakubwira ngo bashanga pikiye ryaharujwe nkuto kandi twaterire bashishwazayo twabona piki twashanga ibitabo byo mu kafureje kandi ekoti yeye ryamutse nkuto twagezaho kuronda munonga biyobwe tukuronda no kwisa hatiya aho batugambira ngo umutumbigwe bagubona buryo mu mizi hine owakwasirwa habo bwisobo konka bicariza bacero umucekango gema kabira kabwe twategwa tonado hiba bugambaga bura livi bibago kubanza turamuronda ngeno kabira kabwe abatura batoreka okwerarcera achikorwe kibireho kirimo kuba polisi tuyereho buryo shana tugarure ku patrol n'engashi okugezaho kugira ngo bagumane bagenda giciro n'engashi bagumane bareba abantu bikuze kandi bakubire bakwasirwe twashakira kugira ngo bateho umukono gw'amani kugira ngo hagire kibabakorera Ermate omugambirizi wa polisi muri Kegezi nagira ngo kucondoza kwatandekere n'olwekyo kunonyereza atekuzemo bupya kibinyo nyonyo aitwagera kurugera hamwanya ubwo twasiga polisi yatwara umutumbi gw'umugenzo mu Kabafu ahirwarwe rya Kabale Regional Referral Hospital Omumakuru gandi polisi muri district ya Kanungu eriyo nehiga binaza batahirira makaga speaker wa Kanungu district Byaruhanga Franka bakasiga bayose motoka ye hamwe na nenju ko byabo tukabimanyire konka nyina masiko nguruhanga otalindera mpera neisha okutaho buryo okurangwa abazigu polisi n'abandi bejo kwerinda babasa okucondoza okwika muheru kandi abazigu abakozereki babasa kukwatwa okumanya lero twabasa kubona kumanya ebigendererwa byabo ebibireho omuri ya Yosero muri Town Council district ya Kanungu bikoze no bibiri mamavuta tiyo baruka wamanya abarukire ando babire bagenderire ngo nekizimbe bacusa banzuri to kuraboneti yabarukire utakarire niki enjo yecibwe ebireta katahirwe Pete Franka Byaruhanga nagira ngo ayibagire kurebera ngo enjo yenesya omurrogo biregura mwinji gubakiriza mani omugambirizi wa polisi habwa Kigeze region Ermate yajemera ikikorweki kandi nagira ngo polisi batandikira kucondoza amakuru agagasha kwa Job namanya na Hweza Wilfred